się macie? Trochę pograłem na tym świecie i zrobiłem taki sobie domek. To jest tron. Taki sobie. Tronik. Tak oto tronik. Nie, te drzwi. Tamte drzwi prowadzą do innego miejsca. Jak tam widzicie, to tam się zniszczyło przez pewnego złego człowieka o imieniu Władimir, imperator, który stworzył właśnie oto wieżę. No wiem, trochę nieprzerażające, ale on ją stworzył z pretensji do tej wieży, do Vlada, imperatora Gimbusa. Zdemorfował całe miasto. Rozumiecie? Całe. Kurde, ja nie mogę wyjść. Się bawię tutaj cały czas z drzwiami. To jeszcze stworzył na dachu. A to mu jeszcze ale zniszczę mu. Co? To jest wszystko, co on zrobił w tej wiosce. Co on zrobił? Привет, ty jak? To ja zrobiłem. To ja, Władimir, imperator. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to pójdzie, subskrybujcie. Ten odcinek się jednak skończył. Na razie. Piona.